Mencek-cek HP laki. Ada kada panggilan masuk ini, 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 ini. Ada chat ini, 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 ini. Kada usah nang kaya itu binian deh. Kada usah. Pian membuka HP laki kada beizin lawan laki, haram hukumnya. Ya lah, Bu. Biasa lah pian mengoreksi HP laki. Haram hukumnya. Ulun kada pendapat ulun lah. Ulun maumpati pendapat ulama jua. Jar Habib Hasan bin Ismail Al-Muhdhar ketika ditakuni, "Bib, apa hukumnya istri mencek HP suami tanpa sepengetahuan suami?" Apa jawaban Habib? Haram. Dengarkan talinga. Jangan mencek-cek HP laki lah. Lahatakan aja inya, napa kalau lagi handak digawinya, maramnya situ. Siap, Bu? Nah, menjawab siap berdua bertiga. Itu pertanda bahwa pian ketuju mencek HP laki. Lah, kaitu pulang lah. Tapi jar pulang neh, sebaik-baik lalakian nang memang bujur-bujur jujur, kada takutan mun HP-nya dicek oleh bini. Ya lah, Bu? Ya lah. Mun lalakian ni jujur haja kada papa, nah bahantangan HP, bekode kada, bekunci kada, santai ai. Karena tidak ada yang ditakuti. Itu, karena kita jujur, ya lah. صلوا على النبي محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي جمعنا في هذا المسجد الفرقان لتذكير مولد سيد ولد عدنان، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمد حبيب الرحمن وعلى آله وصحبه وذرياته وأتباعه إلى يوم الميزان. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Yang mulia para habaib dan para syaraif, anak cucu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mulia para tuan-tuan guru, alim ulama, tutuha-tutuha masyarakat, tokoh-tokoh masyarakat, hadirin, hadirat, jamaah perayaan Maulidir Rasul yang ulun hormati, yang ulun muliakan. Mudah-mudahan berataan yang hadir pada siang hari ini mendapatkan rahmat yang banyak dari Allah, dan tidak pulang kita dari tempat ini melainkan berataan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, dengan izin Allah, walaupun dalam suasana hujan yang cukup deras, hujan tu daras, lain labat. Amun labat kawa dilarap. Dalam suasana hujan yang cukup deras pada hari ini, walau lebat, masya Allah, antusias bubuhan pian datang ke sini untuk merayakan perayaan Maulid pada hari ini luar biasa. Sampai-sampai Ada yang berdiri sudah memakan waktu mungkin setengah jam lebih. Kasian, kada kawa duduk karena lokasinya basah. Kasian, tahani Bu lah, ulun 2 jam ceramah. Tahani pian badiri lah. Banyak nang maasrakal di luar teh, kasian. Ayuha, kada apa-apa. As-sawab ala qadri ta'ab. Pahalanya pian berdasarkan uyuhnya pian. Nang baduduk tanyaman, mungkin pahalanya tadikit. Pian nang badiri tauyuh, tabanyak pahalanya. Jadi tahani ja badiri, jangan baduduk. Banyak pahala pian. Nang bahujan ganal lagi pahalanya. Nah, toh, masya Allah lah, luar biasa. Mudahan pian-pian nang hadir hari ini, walaupun dalam keadaan yang sangat mauyuhakan pian, mudahan berkat ini kita barataan dipandang oleh Rasulullah. Amin ya rabbal alamin. Dengan izin Allah, dengan berkat Rasulullah, hari ini kita kawa bakumpulan untuk merayakan miladnya Rasulullah yang ke-1451 tahun. Karena Nabi kita dilahirkan 571 Masehi. Tahun ngini 2022, berarti kita merayakan miladnya Nabi yang ke-1451 tahun. Ketika kita menyebut nama Nabi, ketika kita ingin menjadi orang yang meluapkan rasa cinta kita kepada Nabi, tentunya kada pacang bisa kecuali setelah kita mengenal siapa itu Nabi. Yang dikatakan oleh bahasa, tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta. Ya lah, kaya itu papatahnya lah. Ada lah lagunya bahari lah. Ada lah lagunya bahari. Tak kenal makanya tak sayang. Lagunya bahari itu. Tak sayang makanya tak cinta. Begitu pepatah lamanya. Kalau sudah kenal, pasti kamu tahu. Kalau sudah tahu, pasti kamu mau. Apalagi sambungannya? Nah, kaya itu lo lagu bahari. Siapa penyanyinya, diingat jua nah. Pokoknya bahari, bahari yalah ngintu. Bahari lalu. Ketika kita ingin mencintai Nabi Muhammad, mustahil bisa terjadi kalau kita kada mengenal siapa itu Nabi Muhammad. Nah, maka dalam pertemuan hari ini sedikit kita akan mengenal bagaimana sosok Nabi Muhammad. Siapa itu Nabi yang diagung-agungkan oleh orang di alam semesta ini, mau di langit, mau di bumi, sabarataan mengenal dengan nama Nabi Muhammad. Siapa itu Nabi Muhammad? Maka di sini Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi menulis di dalam kitab Maulid Simtud Durar beliau, di dalam kitab Maulid Habsyi beliau. Kata Al-Habib Ali, "Sayyidun dihkuhu tabassumu wal mashyul huwaina wa naumuhul ighfa'u, ma siwa khuluqihin nasimu wala ghairu muhayyahur raudatul ghanna'u. Rahmatun kulluhu wa hazmun wa azmun wa waqarun wa ismatun wa haya'u, mu'jizul qawli wal fi'ali karimul khalqi wal khuluqi muqsitun mi'ta'u." Ujar Habib Ali, Nabi Muhammad itu sayyidun, seorang pemimpin, sayyid. Sayyid itu artinya pemimpin, penghulu, orang yang terdepan, sayyid. Sebujurnya kita membaca sayyidina itu nang maajarkan Rasulullah jua. Karena Nabi menyebut, "Ana sayyidu waladi Adama wala fakhar." Aku ini penghulunya anak cucu Nabi Adam, dan aku kada ungah, jar Nabi. Aku kada sombong. Aku kada merasa harat, dan ini memang kenyataan. Maka tatkala kita membaca salawat sallallahu ala sayyidina Muhammad, itu kada berlebihan. Itu kada berlebihan karena memang Nabi sendiri menyebut dirinya sayyid, tuan, kaya itu nah. Jadi bila kita membaca salawat pakai sayyidina itu bagus. Itu dicontohkan oleh Nabi kita. Sebagian orang anti pian besalawat pakai sayyidina. Jadi bila besalawat tuh jar Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, kaytu ja, kada usah pakai sayyidina jarnya. Kadada tuntunannya, marah ai inya. Kita kada, kita pakai sayyidina. Karena ini bagian dari ta'adduban lahu, beradab kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidun, seorang tuan, seorang pemimpin. Dhihkuhu, yang tertawanya Nabi, at-tabassum, yaitu senyum. Nabi kita itu lucu kaya apapun, Nabi kada bisa tatawa manggalahak nang kaya kita. Nah, tatawanya Nabi cuma senyum sampai kalihatan gigi gerahamnya Nabi. Takurihing lebar, tapi kadada Nabi manggalahak. Mun kaya kita tatawa ada nang ngalangkang sampai nang nih anu butuh rakungan kalihatan. Saking hayalnya tatawa. Tatawa tu kada dilarang, tapi ingat, jangan overdosis tatawanya. Bila tatawa overdosis, kaina kada bagus lagi lihatannya. Jadi tatawa tu sasadangnya ja bulih ai tatawa. Nah, itulah, jangan hidup marangot tarus. Marangot tarus kada baik. Pian mun rangot, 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 lakas bapanyakitan. Kada lawas stroke tu. Napa mun rangot, rangot muha, dada mamanisnya lalu. Coba bawa kurihing, bawa senyum, bawa tatawa. Ya lah. Handak awet muda, banyaki tatawa. Itulah, handak awet muda, tatawa aja. Jar anu Nur Halimah benyanyi bahari. Ingatlah lagu Nur Halimah nang tuha-tuha. Ada kalo, kalau perlu banyak-banyaklah tertawa. Itu lagu Nur Halimah tuh. Tetapi jangan seperti orang gila. Banyaki tatawa, tapi jangan kaya orang gila. Di jalan tunggul aja ditatawai, nah itu gila ngarannya. Nah, silahkan handak tatawa lamun ada batamuan kepada sesama, batamuan khususan sesama kita muslim, bakurihingan. Nah, itu. Nah, ini Rasulullah, ma'asyiral muslimin. Tatawanya sidin cuma sebatas senyum. Bisalah jar Nabi kita tu bagaya, bisa. Bisalah Nabi kita tu balulucu, bisa. Tapi lucunya Nabi kada over. Itulah, itu perlu diingat. Lucunya Nabi kada over. Contoh, pernah Nabi balulucu, kalau tidak khilaf di higa Nabi Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Nabi di higa sidin ada Sayyidina Ali dan sahabat nang lain bakuliling kaya ini. Pas buka puasa, makanan korma buka puasanya. Nabi kita Muhammad, apa namanya, saat itu handak bagaya sidin. Bayanya digayai, ketika itu makan korma, makan, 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 makan. Maka Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, kayapa kisahnya lah, timbul aku diingat lagi nah. Adang dulu nah, maingatakan nah. Pina error utak nih. Makan korma, hadang dulu. Pina tapahurup banar, habis am. Wahini pian bahaya zaman medsos nih. Kada kawa salah saikit, tumpalak buhannya. Ya am tu ja caramah bebarang jar. Hadang lah maingatakan lo. Nabi asanya tuntung makan, lalu diandak ke hadapan Sayyidina Ali, biginya. Biginya diandak Nabi ke hadapan Sayyidina Ali. Kalau kada salah lah. Dijadi gin ngisahkan lah. Asa ingat asa kada aku nah. Ini bila salah minta rela lah. Jangan ditumpalak lah. Hadang lo. Kisah lain gin, dijadi gin. Aku asa ingat asa kada, minta rela lah. Anu, pemirsa, minta rela. Jadi bahasa, bahasa cari nang kisah lain gin. Anu, ulun asa ingat asa kada nah, kisahnya diingat lagi nah. Asli error banar utak nah. Allahumma shalli ala Muhammad. Hari hujan nih pang, lo pina pumput akal. Kisah lain aja gin. Lulucuannya Nabi kayak ini nah. Waktu Nabi didatangi nini-nini. Jadi nini ini betakun, "Ya Rasulullah, ulun ni kira-kira masuk surga kah kada kah?" Jar nini nih, apa jawaban Rasulullah? "Maaf paninian ai, pian kada masuk surga." Nangis nini, sadih nini, karena dipadahkan Nabi kada masuk surga. Imbahnya Nabi takurihing, "Mbay," jar Nabi, "di surga ni ai kadada nang kaya pian. Karena urang masuk surga tu barataan baanum." Nah, itu balulucunya Nabi. Mudil baputing kaya itu nah. Mukaannya mudil kaya mamakalah dahulu. Imbahnya ujung-ujungnya bari habar gembira. Kaya pian kada kawa masuk surga karena tuha. Urang di surga tu barataan umurnya 30-an. Jadi baanum paninian ai. Mun pian masuk surga baanum. Nah, ini kisah bagaya-bagayanya Rasulullah. Belum lagi Nabi bagaya lawan bini-bini sidin. Belum lagi tak. Nabi bisa babukah-bukahan apa lawan Sayyidah Aisyah, pernah main lomba, ya, model kaya lari karung lah, balap karung lah, model kaya itu balalajuan. Kan bisa Nabi bagaya. Cuman bagayanya Rasulullah yang wajar. Jangan nang kaya kita. Mun kita bagayaan rajin talalu, sampai sandal kawan dipatak. 2 hari kawan kehilangan sandal hanyar bapadah. Nah, itu talalu ngarannya. Sampai manangis kawan mencari sandal. Nah, itu jangan kaya itulah. Jadi Rasulullah itu bisa tertawa, tapi tatawanya Nabi yang sebatas senyum, kada manggalagak tatawa lah. Sampai tatawa, hahaha, itu talalu, talalu kaya itu. Wal masyul huwaina, dan jalannya Nabi kita itu mantap. Mantap itu dalam artian tegak, apa namanya, bejalannya Nabi lurus, berwibawa. Ini jalannya Rasulullah. Kalau di apa, dalam kalimat yang lain, Rasulullah itu jalannya wa idza masya faka'annama yanhattu min sabab, fayafutu sari'al masyi min ghairi khabab. Jalannya Nabi Muhammad itu nang kaya urang turun dari bangunan yang sangat tinggi. Model kaya urang turun gunung, laju jalan Rasulullah, tapi min ghairi khabab, kada tadungkil-dungkil. Ngerti lah, kada tadungkil-dungkil, kada tagasa-gasa. Laju jalannya Nabi, tapi kada tagasa-gasa. Nah, itu jalan Rasulullah. Kalau kita bajalan laju, paling ada nang disasah. Nabi kada, dasar jalan sidin tu normal kaya itu dan tetap berwibawa. Sebagian peneliti menyebut, makin laju orang itu berjalan, maka otaknya ini makin cerdas. Otaknya ini makin cerdas. Maka tidak ada manusia yang paling pintar di alam ini kecuali Nabi Muhammad. Nabi Muhammad jalannya laju. Nah, sekarang kita lihat di antara manusia yang pintar ada di dunia, Jepang. Jepang itu laju-laju berjalan. Makanya Jepang pintar-pintar lo. Nang sapida motor nang kita makai di sini, Jepang maulah. Kita tahu nukar, ada di nang maulahnya sapida motor. Jepang ampun ulahan. Tapi ternyata lihat deh, di Jepang ada lo orang bersepeda motor. Jarang talihat di Jepang bersepeda motor. Karena mereka di sana lebih senang bersepeda tinjak dan berjalan batis. Inya maulahkan wara, kita nang nukar. Han, Jepang, bisanya Jepang memikirakan, ni mesinnya, nang kaini gayanya, pintar banar. Laju-laju buhannya tu bajalan. Ujar. Laju-laju. Ulun kada tapi maitihi ja, maitihi sadidikit ha ulun lihati di perkembangan negara Jepang tu memang ulun lihat bila manusia-manusianya bajalan rata-rata laju. Itu orang Jepang tu. Jadi masuk akal aja pang. Orang bajalan laju ciri orang pintar. Guru ulun tu ada, salah satu guru ulun laju bajalan. Pian kada kawa maimbai sidin tu bajalan, karena sidin laju. Bila handak mangawal sidin, pangawal siap-siap laju-laju. Sidin kada kawa nang bajalan kaya pangantin tu, kada kawa. Dasar jalan sidin dabuk, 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 laju. Laju banar, dasar pintar orangnya pian. Liwar pintarnya, saraba macam ilmu beliau luar biasa menguasai. Nah, itu laju sidin bajalan. Nah, mun kaya ulun ni masih uungulan. Napa jalan gamat kaya pangantin. Nah, gamat bajalan, jadi otak kada tapi incir. Jadi bila handak otak incir, lajui bajalan lah. Nah, jadi bulikan ni laju-laju bajalanan kaya itu. Sampai talimpua pada rumah. Apa aja urang kalalajuan, kada kawa marem lagi. Hungang ngarannya. Langkah Rasulullah itu mantap, mantap berwibawa langkahnya Nabi. Dan nang bagus bajalan nitu jangan palingau-palingau. Ngerti lah? Jangan papalingau bajalan. Bila bajalan tu lurus, jangan papalingau. Ini bila bajalan, oh, oh, apa-apa diitihi. Itu hati-hati pian. Pina nang taranjah tiang listrik wara. Apalagi di Alalak ini nah. Bahaya, palingau-palingau. Pina taranjah tungkang pinggir sungai ya, Pak. Tungkang sing ganalan. Hai ini Rasulullah. Wa naumuhul ighfa'u, dan guringnya Nabi kita sedikit. Nabi kita tuh guring sadikit. Kada banyak Nabi guring. Siang Nabi bisa guring qailulah. Guring satumat sebelum masuknya waktu salat duhur. Di situ Nabi guring. Sedangkan kita bila mau guring parak juhur, bangun parak asar. Kalau Rasulullah kada, guring sidin dasar sedikit. Nah, di sinilah menjadi gambaran bahwa orang yang dekat kepada Allah itu guringnya kada bisa banyak. Orang-orang yang dekat dengan Allah guringnya sedikit. Orang-orang wali, apalagi para nabi, itu guringnya dikit banar. Syekh Samman Al-Madani guring sedikit, bila jam 2 pasti bangun. Sampai ratib sahur, sampai sembahyang subuh, sembahyang isyraq pulang, sampai duha. Berzikir ja sidin. Guringnya sedikit. Sedangkan kita, pang, kaya apa handak jadi wali, kaya apa handak jadi kekasih Allah, guring kita banyak. Apalagi nih musim nang kaya ini, bah, mamburuki talanan wara. Ngerti lah, mamburuki talanan. Ini nah musim-musim kaya ini, ini musim kawin. Nah, nyaman tuh musim kawin, musim kaya ini. Jadi kada lawas batianan. Apa? Lingkar, lingkor, lingkar, lingkor di kalambu. Kada papa ulahan. Baik manggawina ada, nyata bapahala. Nyalah, mana nyaman, mana bapahala. Nah, napa lagi nikmat mana yang kau dustakan? Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Tapi nah halal lah. Nah haram itu badusa jua. An dinto nang bujang-bujang ai. Nang mana nang balum kawin nih, doakan mudahan lakas kawin. Bah, amun manggawi zina itu badosa, maka bila orang kawin sudah halal, berarti manggawi ngintu bapahala. Nah, tu untungnya pian. Bah, baapaan haja bapahala. Itu dua rakaat sembahyang urang bujang kada, dua rakaat sembahyang urang sudah kawin lebih harat daripada 70 rakaat sembahyang urang bujang. Nah, dinto, ya lakasi kawin. Lambat kiamat are. Maka parak kiamat sudah. Ulun guru ai ja kada kawa kawin. Kanapa? Diparintah kada kawin. Nah, itu lain makomnya itu. Lain makom. Kalau memang ada perintah khusus, itu jangan dilawan. Mun kita nang biasa-biasa kaya ini, ha, kawin, kawin, ranai. Ulun gin handak ai kawin lagi. Mbah napa? Kawin tu nyaman ai ya lah. Apalagi masya Allah lah, mun kawa batatai batiga, bini tuha lan bini anum, seorang di tangahan, bah, rame banar itu. Kawinan narima tamu nang kaya itu ya lah. Ndukung lah, Bu, tuan guru babini dua? Ndukung lah? Bu, ndukung kah tuan guru babini dua? Bu, dukung kah kada kah tuan guru bebini dua? Alasannya kenapa, Bu? Mana orangnya ada nyambat tadi? Yang sakit hati siapa? Pian kah? Atau siapa? Maka guru ini lain laki pian. Pian lah nang sakit hati. Aduh, Bu Ibu, Bu Ibu. Sakit hati ja bedahulu. Rupanya bila melihat guru kawin lan orang lain sakit hati lah. Amunnya pian sakit hati, pian ai mendaftar bedahulu kan kaya itu. Macam-macam. Kayaknya mun ulun tangkap dari segi pemikiran para wanita di seluruh dunia, yang ulun tangkap kesimpulannya cuma satu. Kenapa wanita tidak mau dibagi dua? Jawabannya cuma satu. Karena mereka ini menjadi penguasa tunggal. Menjadi penguasa tunggal. Dan mereka apabila melihat orang lain ada suaminya yang ingin nikah lagi, pasti marah. Kenapa maka marah? Karena mereka beranggapan laki-laki tidak bisa adil. Habis itu anggapannya biasanya kada kawa adil, lalu bini tuha sakit hati. Anggapan bibinian ketika bini tuha disakiti, kami pun merasa tersakiti. Itu anggapan binian. Bujur kah, Bu? Bujur kah? Bujur kah? Wah, iya. Kawa diapa-apai binian nih. Ayuha pian situ. Jagai haja laki pian tu. Jagai haja. Kamana-mana laki pian handak anu, jagai 24 jam jaga. Kalau perlu inya guring, talii betisnya. Sakira jangan bebini lagi. Sepintar-pintarnya kalian, wahai wanita, tetap pintar kami para lelaki. Jet, kena tatak aja, Jet, nang ini lah. Diedit, diedit. Bahaya tuh, bahaya. Aduh, hai. Pintar buhan pian, pintar lagi kami. Karena kami diberikan Tuhan akal tabanyak pada buhan pian. Bujur, ini Allah Ta'ala memberi. Pian sadar-sadar haja itu nah. Kada bebungulan lalakian, tahu kah? Allahu Akbar. Jadi kada dukung lih, Bu, mun tuan guru bebini dua? Pian, Bu ai, amun guru laki pian sudah kada kawa maamalkan guru barang. Orang kaya itu. Yalah, orang kaya itu. Ya apa bibinian deh. Ngalihnya. Tuhuk memberikan pengertian, tetap kada mau nerima. Nah, kaya itu dalilnya dikeluarkan, pandangan diberikan. Ni nah, kaini nah pandangannya nah, kaini nah. Lakiannya ni mampu nah, anu beilmu nah, alim urangnya, ulahakan rumah sabuah sorang, mobil tukarakan sabuah sorang, hari dibagi rata, duit adil haja pambagiannya, cinta dibagi sama. Ayo kayapa? Kada hakun jua lah. Han, kayapa? Jadi pada intinya wanita ini ingin menang sendiri. Tidak mau berbagi resep kemenangan kepada orang lain. Nggak maunya. Doakan aja binian mudahan sadar. Mauk guru nih jar. Ya Allah, ya Rabbana. Nah, dah kembali ke pembahasan. Jadi Nabi kita ni sidin jarang guring, jarang banar guring. Dan ini biasanya sifat kekasih-kekasih Allah kada tapi guring. Kita mau ai kada tapi guring bila banyak pikiran. Sisanya guring sing janakan. Bila banyak pikiran hanyar. Yalah. Isuk ka urang handak nagih hutang. Tu malam kada karuan guring tak? Nyata ai kada karuan guring, duitnya dada. Nang pacang dibayarkan napa kada minik. Maka isuk timpo terakhir dah. Bila kada bayar, disita urang rumah. Nah, dinto makanya Bu ai, hidup tu jangan katuju behutang. Dangar lah talinga. Nah, rancak behutang tu pian, nang bayari laki. Nah, talalu pintar. Iih. Iih, dari lalu sidin. Ya. Oke. Anu, iklan, iklan, iklan. Masya Allah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Salli sallim alaih. Ma siwa khuluqihin nasimu, dan Rasulullah itu dari segi akhlaknya luar biasa, seperti ibaratkan tu angin sepoi-sepoi, saking lembutnya, luhurnya budi pekerti Nabi Muhammad. Diumpamakan seperti angin sepoi-sepoi, lembut bangat akhlak Rasulullah. Apalagi Nabi itu lawan bini, lembut banar. Nabi kada bisa baririmbat lawan bini. Bahkan Nabi itu selalu membantu apa nang digawi oleh bini-bini sidin. Jaka misalnya bini tu lah rajin besesapu, Nabi besesapu jua. Mangginii, meringankan beban bini. Apa nang digawi oleh bini dibantu oleh Nabi. Pertanyaannya, wahai para suami yang ada di sini, sudah pernahkah Anda membantu bini Anda menyelesaikan tugasnya ada di rumah Anda? Ayo. Nah, kebanyakan tahu bini haja barataan. Iya kah, Bu? Tuh iya toh. Tuh nang lakinya kada bisa ngini di rumah toh. Basasapu bini, malap lantai bini, badadadai bini, mambarasihi nang lain bini, barataan bini. Kalau pian, wahai para suami, belum pernah mengerjakan seperti apa yang dikerjakan oleh Nabi, kesempatan untuk Anda. Mumpung pian-pian masih beisi bini, pian bisa mangginii bini pian. Ini bukan babnya suami-suami takut istri, lain. Ini babnya kita membantu lawan bini. Ampun maaf, ulun biasanya dulu, wahini kada biasa. Dulu, wahini kan ampun maaf, karena ulun di jalan, jadi kadada lagi istilah kaya itu. Dulu ketika ulun masih di rumah, biasa bini ulun tuh batatapas, kena ulun badadadai. Kaya itu, kena bila tuntung inya manyapui rumah, ulun malap lantai. Dan itu kebiasaan, kebiasaan ulun dengan bini ulun nang pertama. Itu. Alhamdulillah. Di ulun nang bujang sudah tarasai, nang baanak saikung sudah tarasai. Alhamdulillah. Pokoknya bila dangar tuan guru babini dua, jangan tumbur lah. Awas pian bila tumbur. Katulahan tahu lah. Eh, tahu kabar buhannya, jar. Gurunya babini pulang, jar. Iyalah, dasar kijil pang gurunya, jar saya. Alhamdulillah, ulun nang bujang tarasai, sudah nang baanak saikung tarasai. Alhamdulillah. Hah? Saikung ai urangnya. Lagi pertama mangawini bujang, wayahini baanak saikung. Eh, kada paham lalu. Kada paham buhan alalak nih. Makanya urang dipahami pandir urang tuh baik-baik. Jangan tahu, nah, iya loko aja. Ya loko aja, sesuai wan muha aja. Wadah kami itu pian dipatwakan maunjun di mata ulama haram. Di Alalak sama lah? Sama ai lah. Maunjun di mata ulama haram. Paham kada kah, Bu? Nah, kada mangarti. Mata tuan guru diunjuni, bilar mata tuan guru. Maunjun pakai kawat di mata tuan guru, picak mata tuan guru jadinya. Makanya haram hukumnya. Sama baroko di mata tuan guru, haram. Baroko di mata tuan guru hukumnya haram. Nah, baroko cijumakan ka mata sidin, latup mata tuan guru. Nah, makanya pandir tu dipahami, jangan kada paham. Nganga, nganga aja. Jadi akhlak Rasulullah itu luar biasa lembut banar. Baik kepada orang lain, lawan keluarga sidin, lawan bini sidin, lawan anak-anak sidin, lawan cucu-cucu sidin. Lembut akhlaknya Nabi. Kepada musuh sekalipun Nabi tetap bersikap lemah lembut. Itulah Rasulullah. Makanya lamun ada lalakian talalu wani, apalagi waninya lawan bini, itu kada gentleman itu. Lalaki nang wani lawan bini, itu kada wani ngarannya, itu pengecut. Bini lah nang dihantam, bini nang disakiti. Salah bemasak bini, takup panci melayang ka muha. Kamasinan manyanga iwak, takup rinjing limparakannya ka muha bini. Ini lalakian yang memiliki kehinaan di mata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lelaki yang baik itu mengayomi kepada wanita, memperhatikan kepada wanita, memberikan kenyamanan kepada wanita, dan ia bisa memberikan ada waktu di mana saat-saat ia memanjakan kepada wanita. Kaitu. Jadi pian bila bisi bini itu bisa-bisa pian. Nah, lagi bini itu nah mbah anu pian karasi, mbah anu lamahi, mbah anu dimanja-manja, mbah anu kena dihantak-hantak. Maksudnya diambung-ambung, dihantak-hantak, kaitu maksudnya. Dihantak-hantak nu tu, beleng. Jangan ditanyakan lagi ngintu. Itu kita lawan bini. Ada waktunya kita mahimungi bini, dibawa bajalan, dibawa balalah. Nah, buhan Alalak bawa bajalan ka Kalua. Kita malihati Kalua. Kadada ai ciri khas Kalua tu. Kecuali gangan paliat. Nah, itu ciri khas masakan Kalua. Ayo kita bajalan ka Kalua, ziarah ka Datu Napis misalnya. Maelangi rumah Guru Yanur misalnya. Urangnya dada jua di rumah. Malihati rumahnya barang ja buhannya. Banyak rajin buhannya di Banjar nih. Bila ziarahan ka Datu Napis, di mana lah jar rumah Guru Yanur jar. Tu ja buhannya parak jumbatan situ, baturun pian ka kiri. Ada lapangan luas. Nah, imbah tu ada sarang burung, tu sarang burung urang ta. Nang di higanya ta. Nah, rumahnya cat hijau, tu rumahnya, ilangi buhannya. Tahu ai pada ulun kadada, tatap bailang, baputuan, baselfie. Kami bailang ka rumah Guru Yanur, jurang gurunya ada, dada aja. Mailangi rumahnya barang aja buhannya. Nah, nintu. Atau rumah bini ulun nang pertama di situ. Padahal live streaming nih. Live streaming. Cuma bini ulun tuh paham dah kaya apa ulun kaitu nah. Jadi ulun bagaya nang kaya apa inya kada sarik lagi. Kanyang dah. Kanyang dah aja. Jadi jar ulun bila di rumah ulun ampun ikam. Tapi bila di luar ulun ampun urang. Jadi harus paham nang kaya itu. Itu akhlak Rasulullah, lemah lembut banar Nabi kita. Katuju Nabi kita tuh bemain-main lawan cucu, katuju banar wan kakanakan. Rasulullah tuh wan kakanakan katuju banar. Ini bukti kasih sayangnya Nabi. Di zaman Khalifah Umar bin Khattab, itu ada seorang gubernur di zaman sidin beisi cucu 10. Gubernur beisi cucu 10. Zaman itu presidennya Umar bin Khattab. Jadi jar Umar betakon lawan gubernur tadi, "Eh gubernur, ikam bisi cucu 10 ikung, pernah kada ikam menciumi cucu-cucu ikam tuh? Sebagai bukti ikam sayang lawan cucu." Apa jawaban gubernur? "Satu pun dari 10 itu aku tidak pernah menciumnya." Jar gubernur, apa tindakan Sayyidina Umar? "Kalau engkau begini dengan cucumu, mulai saat ini aku pecat kau jadi gubernur." Itu zaman Khalifah Sayyidina Umar. Dipecat Sayyidina Umar. Dipecat oleh Sayyidina Umar, gubernur tadi. Kenapa? Karena inya kada bisa menyayangi cucu-cucunya. Sedangkan akhlak Nabi kita, uswatun hasanah dari Nabi kita, Nabi penyayang lawan kakanak halus ketuju, dicium Nabi, kakanak halus tu orang-orang surga itu. Apalagi nah hanyar-hanyar keluar tu nah, tu orang-orang surga, orang kada badusa ngintu. Harum inya. Muntungnya bau harum, beda dengan muntung kita. Muntung kita bau macam-macam eh. Ada nang bau patai, bau jaring, bau tiwadak, bau mandai, ngapa-ngapakah. Sedangkan muntung kakanak harum baunya. Inya kada badusa, masih bersih inya. Nah, Rasulullah tu katuju lawan kakanakan karena sifat Nabi baisi sifat nang lemah lembut kepada mereka-mereka. Wala ghairu ma siwa khuluqihin nasimu wala ghairu muhayyahur raudatul ghanna'u. Kemudian wajahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam cerah, segar, seperti raudatul ghanna, seperti taman yang sangat menyejukkan. Bila orang mancangangi muha Rasulullah, terasa ke dalam batin bahwa wajah Nabi itu memberikan suasana yang sejuk. Nyaman dipandang muhanya Rasulullah. Nyaman banar, membawa hawa-hawa nang nyaman. Nya ada kita melihat muha urang nang kada bari nyaman. Baya melihat muha sidin, baya kada nyaman lalu rasa. Baparak kita kada handak, marawa gin kada wani. Muhanya sangar banar. Model kaya ada mengeluarkan aura negatif. Ada manusia bisa kaya itu. Padahal muhanya putih urangnya, bagus, tapi auranya ni kada baik. Ada orang-orang yang seperti itu. Binian misalnya, baya melihat muhanya, ah jar ini muha kada baik ngini jar. Muha kada baik dalam artian auranya kada nyaman. Itu bagi orang-orang nang hawas kawa marasaakan. Nah, bagi nang hawas, bagi kita ni mana pang tahu. Bila gincu tabal ya dah. Harat dah tak? Dah balum tantu. Mun urang hawas tu pian malihat di muha pinandu ai sampai ka dalam-dalam. Ya lah, tu urang hawas. Nang kada hawas ni dah kawa. Bah. Nya nang di dalam tu kawa dilihat mulai di luar. Tu ada ilmunya tu, cuma nda bulih dilajarkan di sini. Kaya apa caranya metode maitihi nang di dalam. Jangan dibayangkan lah. Rahmatun kulluhu wa hazmun wa azmun. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam kasih sayang dan memiliki sifat yang tegas. Bukan pemarah Nabi lah, tapi tegas. Yang benar katakan benar, yang salah katakan salah. Itu Nabi kita. Itu artinya tegas. Sosok yang seperti ini wayah ini ngalih dicari. Wayah ini kadang-kadang urang malarut banyu. Arti lah malarut banyu. Bilanya urang miring ka sini, umpat jua miring ka sini. Bila urang miring ka sana, umpat jua miring ka sana. Kada bapandirian. Kalau orang seperti Rasulullah, tegas. Ini benar, katakan benar. Ini salah, katakan salah. Kebenaran itu kada bisa didustakan, pian. Sekalipun satu dunia orang mengatakan itu dusta, kalau itu memang benar, tetap benar di hadapan Allah. Kalau itu memang salah di hadapan Allah, sekalipun satu dunia orang mengatakan benar, tetap salah di hadapan Allah. Sekarang pertanyaannya, kita berani kada menyuarakan kebenaran? Berani kada? Memang risikonya berat. Ketika kita menyuarakan kebenaran, pasti ada pro dan kontra. Oh, ngini babisa-bisa nyambat pendapat nang kaya itu. Kadada, kaya itu. Oh, ini, ini, ini. Oh, ini, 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 ini. Itu udah pasti, pian. Nah, itu kalau kita berani menyuarakan kebenaran, risiko harus siap-siap ditanggung. Harus siap itu. Dan ternyata kita teliti, kita cek, masyarakat kita sekarang yang ada di dunia ini, wabil khusus masyarakat yang ada di sekitar kita, banyak ternyata yang tidak berani mengatakan kebenaran. Dengan alasan apa? Dengan alasan A lah, B lah, C lah, dan lain-lain. Alasannya banyak bapikir, hanyar wani manyambat. Padahal tahu ai ini satu kebenaran, tapi kada berani maucapakan. Nah, yo pian. Nah, makanya bila jadi seorang dai, seorang pendakwah, katakan yang benar itu benar. Qulil haq walau kana murra. Katakan kebenaran sekalipun rasanya pahit. Qulil haq walau ala nafsik. Katakan kebenaran sekalipun dirimu dimusuhi orang. Katakan yang benar, jangan takutan, karena kebenaran pasti akan menang. Lambat laun pasti akan menang kebenaran itu. Cuma pas kita mengatakan kebenaran, pasti sudah ada pro dan ada kontra. Itu sudah pasti, pian. Wah, kada kawa aja, kada sependapat wan aku, jar. Kada sependapat nang ini. Itu manusia memang kaya itu. Kalau pian handak mencari kesamaan di antara manusia, seumuran kada pacang dapat. Kada pacang dapat, karena manusia itu bisi otak masing-masing. Kada kawa inya handak, "Eh, ikam katujui aku lah." "Oh, maaf inya, aku kada katuju wan ikam. Karena kalakuan ikam kaya ini, kaya ini, kaya ini." Saikung kita buai, "Ikam katuju lah wan aku." "Oh, katuju banar, karena pian kaya ini, kaya ini." Kawalah kita manyamakan antara otak si A lan otak si B? Kada kawa. Maka pian ingin mengemis cintanya manusia, mustahil. Mengemislah cinta Allah. Mengemislah kepada cintanya Allah, pasti kalian akan beruntung. Tapi kalau kita mengemis cintanya manusia, seumur hidup kada pacang untung pian. Karena manusia ada nang katuju, ada nang kada, ada pro dan ada kontra. Udah pasti. Dan pian jangan menuntut manusia mau membujurakan pian berataan, kada mungkin. Kalau tidak salah, Luqman Hakim, Sayyidina Luqman Hakim naik pakai keledai. Di atas keledai sidin beduduk. Anaknya menarik, lalu di kampung. Nah, jar urang kampung, urang tuha kada baakal. Anak disuruh narik. Talalu pintar awak tuha. Nah, jar sidin, salah tuh ai. Kau naik pulang, aku narik. Ditarik sidin, anaknya di atas keledai, nggarunum pulang urang kampung. Nah, jar kakanak kada baakal, urang tuha disuruh narik. Salah pulang. Ah, salah pulang tuh ai. Yuk kita naik badudua. Naik sidin badudua, lalu di kampung garunum urang pulang. Kada pintar lalu jar urang, keledai nang halus dibuati badua. Mahingal inya mambawa. Salah pulang tuh ai, jar sidin. Turun kita badudua. Bajalan, keledai kita tarik haja. Nah, jar urang kada pintar, ada kendaraan hakun bajalan. Lihat, ini manusia kaya itu. Di mana pian bujurnya, di mana di mata manusia? Pasti ada yang senang, ada yang kada, ada nang katuju, ada nang kada. Itu udah pasti. Maka dari itu pian jangan dengarkan ocehan manusia. Maju terus pian pantang mundur. Silahkan anjing menggonggong, kita tetap bekunyung. Ya itu. Jangan pedulikan orang lain. Nah, dintu lah, paham lah. Nah, itu tegas, tegas. Yang benar katakan benar, yang salah katakan salah. Itu Rasulullah. Wa azmun, dan Nabi kita itu memiliki tekad yang bulat. Bila Nabi sudah berkehendak A, maka Nabi pasti bersungguh-sungguh menuju itu. Nabi itu bisi sifat, aku harus bisa menegakkan ketauhidan misalnya. Aku harus bisa menegakkan keadilan. Kalau Nabi sudah mengatakan keadilan harus tegak, bagaimanapun caranya keadilan itu tetap tegak. Sampai Nabi itu bersabda, "Lau anna Fatimata binta Muhammadin saraqat laqata'a Muhammadun yadaha." Au kama qal. Jikalau si Fatimah anaknya Muhammad ini mencuntan, maka Muhammad sendiri yang akan memotong tangannya. Ini bentuk Nabi, artinya harus menegakkan keadilan di alam dunia ini. Dan itu Nabi memiliki tekad yang kuat. Kada artinya hukum pandang bulu, nang kaya parang, ke atas tumpul, ke bawah landep. Bila sudah orang awam nang basalah, uma, lakas kana hukum. Mun sudah orang-orang badahi, plin-plan. bla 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 bla, bebas. Udah urang bawah takurung, nyaman banar. Itu kada adil ngarannya. Proseslah keadilan itu dengan seadil-adilnya, sesuai dengan undang-undang yang berlaku di negara kita. Nah, dintu. Pahamlah? Kada paham kalaparan tu. Wa waqarun, dan Nabi kita itu anggun, tenang, pembawaannya kada garasah-garusuh. Itu Nabi kita. Nabi kita tuh orangnya tenang, santai, kada gegarasah-garusuh. Nya ada nusia nang garasah-garusuh. Mudil kaya nang kalipik-kalipik, kalipik-kalipik. Mudil talalu lantih. Di ujung-ujungnya kopi lah tabalik, teh lah tabalik. Apa talalu lantih pang? Nabi tu santai, hah? Anu tenang pembawaannya, kada garasah-garusuh lah. Itu Nabi kita. Wa ismatun, dan Nabi kita itu suci, terpelihara dari berbagai macam kekotoran. Wa haya'u, dan Nabi kita memiliki sifat malu. Nabi kita tuh panyupan. Han, lalakian tuh jenis kelamin sidin panyupan banar. Pian, Bu ai, mestinya lebih panyupan lagi karena jenis kelamin pian bibinian. Tapi akhir zaman ini pian, malaikat Jibril turun 10 kali. Itu kan waktu ditakoni, setelah Nabi Muhammad wafat, adakah lagi Jibril engkau turun ke muka bumi? Ada, jar Jibril, 10 kali. Di antara yang 10, Jibril mengatakan, "Arfa'ul haya'a minan nisa." Aku akan mengangkat sifat malu daripada bibinian. Lalu binian wahini dah tahu disupan lagi. Mulai kah sudah binian dah tahu disupan? Mulai sudah. Bahari urang baigal tangah timbuk tu supan. Wahini baigal sorangan kada supan lagi. Andak HP nah baigal. Nah, langsung nah. Apa ya, apa ke tangan nah, bajuget. Ya lo nah, nang gaya nang anu lumba-lumba di laut. Nah, kada supan lagi inya bajuget-juget. Apalagi tampil baistilah di hadapan TV, kada supan lagi. Bahari bila bajoget itu ditumpalak urang. Wahini kada lagi, asing-asingnya bajugit. Ya, di mana maandak supannya? Hilang, berarti diangkat malaikat Jibril sudah. Nen, bibinian. Kada supan lagi binian maauhi lakian, wahini kada supan lagi. Bahari lakiannya maauhi biniannya. Ya, nah, napa lah, kada bisa ulun nah. Kaya itu kah? Lakian maauhi binian kaya itu bahari. Wahini kada lagi, biniannya maauhi lakian. Huhut, jar biniannya maanui. Biniannya nih maanui lakiannya. Huhut, jar anu. Hai, jar bedil kaya tanang anu. Ih, jar bedil kaya apa kah? Anu, tangan nang kaya inilah, kaya apa, kaya apa kah? Nah, mana lakian nang kijil lu natingai jua nah aja sasambungannya jar. Amor jadinya jar. Ah, lebay jua. Iya, wahini itu biniannya kada supan lagi. Ut, jar. Binian maanui lakian kada supan lagi. Ini zamannya sudah. Han, makanya mencari binian nang panyupan tuh uyuh bangat wahini. Uyuh banar. Sikit gelah menyampi hai nah. Mu'jizul qauli wal fi'ali, Nabi kita itu teratur pamandiran dan perbuatannya. Ini Nabi kita. Karimul khalqi wal khulqi muqsitun mi'ta'u. Kemudian Nabi bagus bentuk tubuhnya, kada ada celanya. Alifiyul anfi, hidung Nabi seperti huruf alif, mancung. Ada di tengah sini bungkungnya sedikit aja. Kaya mudi pingkoknya sedikit, tapi mancung, panjang hidung Nabi. Imbah itu luangnya halus. Luangnya halus. Ini hidung Rasulullah lah, mau hidung kita jangan ditanya lagi dah. Banyak celak hidung kita nih. Aduh. Tapi ada jua pian urang tuh hidung handap, hidung handap, kada tapi mancung kada, tapi memberi kapingin. Ada. Memberi kapingin, artinya bila melihat hidung sidin tuh asa handak memicik-micik tuh pang. Del gerigitan gitu, ini, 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 bener kaya itu. Asa gerigitan, mau lalaki mau bibini ada orang nang kaya itu. Mudil kaya apa ya lah, ngalih ai contohakan. Adalah kaya itu orang-orang tertentu kaya itu nah. Pokoknya bila melihat hidungnya tuh asa handak kaya itu. Gerigitan, kaya apa kita gerigitan wan kakanak. Mudil kaya itu pang. Anu lapahnya. Mimiyul fami, bibir Rasulullah, muntung Rasulullah kaya huruf mim. Bagus banget kelokan bibir Nabi tuh. Habang pulang bibir sidin. Kada kaya kita kan. Nah, kelokannya bagus banar. Nuniyul hajib, kaning sidin kaya huruf nun. Nun ke bawah itu maksudnya lah. Nah, kaya itu. Bagus kaning Nabi. Kaning kita pang. Ya Allah, dah kawa dibaca lagi dah. Pokoknya kita mun diparakakan wan Rasulullah, kadada nang apa-apanya ai. Aduh, jauh banar kita nih. Banyak celanya kita nih lah. Makanya Nabi kita itu disebut, "Wa ajmalu minka lam tara qattu aini." Apa jar sambungannya tah? Nang lam talidin nisa'u tu napa? "Khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasya'u." Nabi itu diciptakan Allah suci tanpa aib. Tidak ada kekurangan sedikit pun. Seakan-akan Nabi itu bakahandak saurang. Mudelnya tah, "Ya Allah, ulahkan hidung ulun kaya ini, muntung ulun kaya ini, talinga ulun kaya ini, suara ulun kaya ini." Seakan-akan Nabi itu kaya itu. Seakan-akan ka'annaka qad khuliqta kama tasya'u. Marequest bahasa kita. Sakahandak. Nang kaya kita maulah rumah, tukang, ulahkan nang kaya ini, ulahkan nang kaya ini, ulahkan tukang. Rasulullah tuh modelnya kaya itu. Seakan-akan sidin bakahandak saurang. Saking sempurnanya, tidak ada celanya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Nabi muqsitun, adil orangnya. Tidak ada lagi dah orang yang paling adil kecuali Nabi Muhammad. Mi'ta'u, kemudian orangnya pambarian, dermawan. Inilah Nabi kita. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam memiliki sifat dermawan, kada pamalar. Bu Ibu, hidup jangan pamalar lah, oh. Laki itu bacari duit minta pingkutiakan wan pian, jangan pian malarakan. Nya ini jadi bini pamalar banar. Laki handak nukar ruku aja manangis-nangis, hanyar mambarii. Itu talu pamalar, Bu ai. Tapi nah jadi lalakian harus paham, bila bini pian pamalar, pian pintar-pintar. Napa? Duit bacari itu jangan dihabiskan maunjuk ka bini. Nah, ditinggal sapalih. Lah, lakian lah, mulai hari ini nah. Mulai hari ini ulihan bacari jangan full diunjuk ka bini. Siap? Mantap. Binian kada boleh protes. Pokoknya bila kurang pada hari rajin, berarti kami manyimpani. Payah ja binian guru nih jadi provokator. Kada provokator, kada, ulun memberi saran. Dipakai alhamdulillah, kada makai tasarah pian. Nah, lagi. Nah, itu duit tuh jangan barataan taka bini, saurang mingkuti sapalih. Dintu urang. Bini barataan busiah kamirisan ban tangah jalan kaya apa? Baya manambal, jar tukang tambal ada lah mambawa duit dulu. Dada ja aku nelponkan bini lo lah, mana bini pian di Palangka, jauhnya jar tukang tambal. Kaya apa? Nah. Iih, jaka ada kah lagi bisi bini di Banjar ni ku kurang tambah ya lah. Nah, kaya itu, jangan duit ka bini barataan. Jadi sapalih disimpani lalakian ni. Jaka sahari itu baulihan pian 100 ribu, pangaluaran 50 gasan manukar lauk, sayur dan lain-lain. Berarti ada sisa 50. Unjuk ka bini 30, 20 pian mamingkuti. Nah, kaya itu lakian ai. Ulun bari saran. Dipakai alhamdulillah, kada-kada ai. Nah, siap lah. Itu lakian ai. Bahari ada urang bisi pancarian 300 ribu. 200 diunjuk ka bini tuha. Nah, lalu 100-nya disimpan sidin. Jadi bapadah ai, "Mamo, 100 aku lah gasan simpananku." "Iih," jarnya bini. Rupanya bini nang ada ni perhitungan. Diitungnya sehari 100 ribu kali 5 tahun. Berapa duitnya? 180 juta. Baya sampai 5 tahun bininya baucap, "Oh Abah Mo, sadang dah kita nukar motor Avanza." Cukup tuh 180 juta. Jadi jarnya laki, "Apanya?" "Nukar mobil 180 juta, ada kalo simpanan pian?" "Oh, aja, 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 aku maambilakan simpananku." Himung ai nya bini, dikiranya bini tulak ke bank. Sakalinya datang ka rumah batiga baranak. Betiga baranak datang. Sidin, binian seikong, anak seikong. Takajut ai bini. Maka jar ke bank tadi, aku kada bapadah ke bank, jarnya laki. Maka maambil simpanan, ni pang simpananku. Selama 5 tahun inilah simpananku, Momo ai. Jadi sudah babini seikong, batambah anak seikong. Itu simpanan selama 5 tahun. Alhamdulillah. Nah, makanya Bu, hati-hati mun laki bapadah gasan simpananku, hati-hati. Itu perlu diteliti, ibu-ibu, simpanan yang mana. Lah, ibu-ibu perlu teliti jua. Perlu teliti, ibu-ibu ai. Nah, ya kaitu guru ai, jadi ulun kada hakun maunjuk duit tuh. Abahnya ini bila tamulai duit banyak di tangan, lalu mau handak babini haja gawian. Jadi mau kada mau duit tuh ulun memegangnya barataan. Ingat, Bu, laki-laki itu akalnya panjang. Bagaimanapun pian handak mengkop maambil duit laki, bisa inya baakal-akal saurang. Ya lah. Apalagi imbah gajihan. Wah, nya bini meneliti nu. Inya kerja sama lawan kawannya, rubahakan jarnya angkanya saikit. Notanya unjuknya ka bini. Nah, notanya pada baubah dah. Simpaninya 2 juta nih, pada. Intinya, Bu ai, lawan laki itu jangan talalu dijagai. Lalaki ini talalu dijaga, inya bisa mauk. Lah, ingatakan tuh, Bu ai. Laki itu jangan talalu dijaga, serahkan ia kepada Allah. Nah, bapanya, lakiku tuh, nah, ya Allah tuh, lakiku tulak begawi. Laki ulun tulak begawi. Ulun kada kawa jaga nah, ulun di rumah. Mairingi inya begawi, kaya apa ulun? Ulun kada kawa maharagu anak di rumah. Ulun sarahakan lawan pian, jagaakan inya, jagakan hatinya, supaya kada layau ka lain. Kaitu urang. Paham kah binian? Mencek-cek HP laki. Ada kada panggilan masuk ini, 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 ini. Ada chat ini, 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 ini. Kada usah nang kaitu binian teh. Kada usah. Pian membuka HP laki kada baizin lawan laki, haram hukumnya. Ya lah, Bu. Biasa lah pian mengoreksi HP laki. Haram hukumnya. Ulun kada pendapat ulun lah. Ulun maumpati pendapat ulama jua. Jar Habib Hasan bin Ismail Al-Muhdhar ketika ditakuni, "Bib, apa hukumnya istri mencek HP suami tanpa sepengetahuan suami?" Apa jawaban Habib? Haram. Dengarkan talinga. Jangan mencek-cek HP laki lah. Lahatakan aja inya, napa kalau lagi handak digawinya, maramnya situ. Siap, Bu? Nah, menjawab siap berdua bertiga, itu pertanda bahwa pian ketuju mencek HP laki. Lah, kaitu pulang lah. Tapi jar pulang nih, sebaik-baik lalakian nang memang bujur-bujur jujur, kada takutan mun HP-nya dicek oleh bini. Ya lah, Bu? Ya lah. Mun lalakian nih jujur haja kada papa, nah bahantangan HP, bekode kada, bekunci kada, santai ai. Karena tidak ada yang ditakuti. Itu, karena kita jujur, ya lah. Nah, gin sini gin lah, nah ulun sampaiakan. Mudahan kawa dipaham. Mudahan kawa dipaham. Nah, mana kada paham, pahamakan saurang. Nah, mudahan kawa dipaham. Artinya, kesimpulannya hari ini, kita belajar tentang Nabi Muhammad. Satu, Nabi itu tertawa bisa cuma sebatas tersenyum. Kemudian jalannya Rasulullah mantap, tegak lurus, berwibawa, guringnya sedikit, pamandirannya teratur, akhlaknya luhur seperti angin sepoi-sepoi yang selalu memberikan kenyamanan kepada orang lain. Nabi bersikap tegas, Nabi bersikap, apa namanya, anggun, tetap tenang, pembawaan beliau terjaga daripada kekotoran dan dosa. Kemudian Nabi itu bersikap adil, pemurah, dan lain-lain sebagainya yang sudah kita bahas itu tadi. Mudahan berkat kita mengenal sedikit tentang Nabi Muhammad, makin bertambah cinta kita kepada Nabi Muhammad. Semakin bertambahnya cinta kita kepada Nabi, Nabi pun semakin memperhatikan kepada kita semua. Mudah-mudahan yang hadir hari ini semuanya panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal, dikabulkan barataan hajat, nang mana tahutang mudahan lakas lunas, nang mana balum babini lakas babini, nang mana balum balaki lakas balaki, Nang mana balum bisi anak, mudahan lakas bisi anak. Nang mana sudah bisi anak, mudahan anaknya barataan salihin salihat. Mudah-mudahan kita barataan hidup baiman, meninggal pun dalam keadaan membawa iman. Tidak meninggal dunia kita barataan, melainkan batamuan lawan Nabi Muhammad. Amin ya rabbal alamin. Ulun minta rela lawan pian-pian barataan. Hadza minni wal afu minkum. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.